Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel Seni Mikat. Pada sore hari ini kita mikat ruak-ruak guys ya. Pas di belakang rumah orang atau di belakang dapur orang guys. Di sini saya mikat menggunakan pikat yang baru dapat. Dan ini adalah menggunakan racik gantung. Oke guys, bagaimana keseruannya? Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya agar saya lebih bersemangat membuat konten-konten yang menghibur kalian. Oke, jangan lupa guys ya, like, komen, dan subscribe-nya. Silahkan di like, di komen, dan di subscribe. Sekali lagi, like, komen, dan subscribe-nya. Selamat menyaksikan, salam satu hobi. Dalam rumah orang ya. Mantap. Selamat hobi.
Oke guys, kita dapat 1 ekor. Walaupun datang dari 2 ekor ya guys ya, tapi ternyata datang kena 1 ekor aja. Nah, kita masang sebenarnya di pinggir rumah nih guys. Sebenarnya di pinggir itu tembok rumah orang. Dan kita masih menggunakan racik gantung. Nah, ini hasilnya nih guys. Kita dapat 1 ekor yang jantan. Oke, mantap guys. Salam satu hobi, salam ruak-ruak.